שלום עליכם. דעם 22 אפריל 1894 איז געבוירן געווארן אין גאלדינגען אינעם היינטיגן לעטלאנד דער אידישער פילאלאג דאקטאר מאקס וויינרייך. אויפגעוואקסן אין א דייטש-רעדנדיגער משפחה, האט וויינרייך יונגערהייט זיך דערנענטערט צום בונד, וואו ער האט זיך אויסגעלערנט אידיש. נאכן ענדיגן דעם אוניווערסיטעט אין פעטראגראד, האט ער ווייטער שטודירט גערמאניסטישע פילאלאגיע אין בערלין און אין מארבורג, וואו ער האט אין 1923 פארענדיגט זיין דיסערטאציע וועגן דער געשיכטע פון דער אידישער שפראך-פארשונג. נאך אין יענע יארן האט וויינרייך אנגעהויבן שרייבן פארן פארווערטס, וואו ער איז פארבליבן א קארעספאנדענט ביז אין די סוף פופציגער יארן. נאכן באזעצן זיך אין ווילנע, איז וויינרייך געווארן איינער פון די גרינדער פונעם אידישן וויסנשאפטליכן אינסטיטוט, ייווא, אין 1925. די ערשטע יארן האט דער אינסטיטוט זיך געפונען ביי אים אינדערהיים. אין 1939, פארנדיג אויף א לינגוויסטן קאנפערענץ, האט וויינרייך זיך פארהאלטן אין דענמארק צו פארברענגען דארט זיינע וואקאציעס. און דארט האט אים שוין פארכאפט די צווייטע וועלט מלחמה. צום גליק האט זיך אים איינגעגעבן ארויסצופארן פון דענמארק קיין אמעריקע און אריבערצוברענגען אהין זיין משפחה פון ווילנע. אין ניו יארק האט וויינרייך צוריק אויפגעשטעלט דעם ייווא און איז פארבליבן לאנגע יארן זיין וויסנשאפטליכער דירעקטאר. ער און זיין זון אוריאל זענען געווען פיאנירן אויפן פעלד פון אידישע שטודיעס אין די אמעריקאנער אוניווערסיטעטן. די לעצטע 20 יאר פון זיין לעבן האט וויינרייך זיך אפגעגעבן מיט זיין מאנומענטאל ווערק די געשיכטע פון דער אידישער שפראך, וואס דער ייווא האט ארויסגעלאזט שוין נאך זיין טויט אין פיר בענד. מאקס וויינרייך איז געשטארבן דעם 29. יאנואר 1969. היינט וועלן מיר רעדן וועגן צוויי פערזענליכקייטן וואס זייערע לעבנס זענען געווען פארבינדן מיט דער שטאט ווילנע. דעם 23. אפריל 1720 איז אין ווילנע געבוירן געווארן דער בארימטער ווילנער גאון. דער ווילנער גאון שטאמט פון אן אלטער ווילנער רבנים משפחה. קיין חדר און ישיבה האט ער אין זיין צייט נישט באזוכט, אבער שוין ווי א אינגערמאן, א זעלבסטלערער, ארויסגעוויזן גרויס בקיאות אין דער גאנצער תלמודישער ליטעראטור. געלעבט אין גרויסער ארעמשאפט, אבער זיך אפגעזאגט אנצונעמען דעם פאסטן פון שטאט-רב. ער איז ארויסגעטראטן קעגן סכאלאסטיק און פלפול, די ווייבער געהייסן לערנען תנך אין אידיש, זיי זאלן בעסער פארשטיין. געווען פאר דעם מען זאל לערנען וועלטליכע וויסנשאפטן, און אליין געווען דער מחבר פון ווערק וועגן מאטעמאטיק, אסטראנאמיע, געאגראפיע און העברעאישער גראמאטיק. דער ווילנער גאון איז אויך באקאנט ווי א שארפער באקעמפער פון חסידיזם. געשטארבן איז ער אין ווילנע אין 1797. אין דעם טאג, דעם 24. אפריל 1921, אין ווילנע, איז געבוירן געווארן דער דיכטער און פארטיזאנער הירש גליק, וואס איז אממערסטנס באקענט געווארן צוליב זיין ליד זאג נישט קיינמאל אז דו גייסט דעם לעצטן וועג. הירש גליק איז פון פאך געווען א האנדל אנגעשטעלטער און ווי א יונגער דיכטער געהערט צו דער גרופע יונגוואלד. אין דער ווילנער געטא איז ער געווען א מיטגליד פון דער פאראייניגטער פארטיזאנער ארגאניזאציע, FPO, פאר וועלכער ער האט אנגעשריבן זיין הימען. ער איז אומגעקומען אין אויגוסט 1944, אנטלויפנדיג פונעם היטלערישן לאגער אין גאלדפילד, עסטלאנד, וואוהין ער איז דעפארטירט געווארן פון דער ווילנער געטא אנהייב סעפטעמבער 1943. זיין פארטיזאנער הימען ווערט היינט געזינגען אויף אסאך אידישע אנדענק אקאדעמיעס איבער דער וועלט. זאג ניט קיינמאל אז דו גייסט דעם לעצטן וועג. הימלען בלייענע פארשטעלן בלויע טעג. קומען וועט דאך אונזער אויסגעבענקטע שעה. ס'וועט א פויק טאן אונזער טראט מיר זענען דא. קומען וועט דאך אונזער אויסגעבענקטע שעה. ס'וועט א פויק טאן אונזער טראט מיר זענען דא. פון גרינעם פאלמען-לאנד ביז לאנד פון ווייסן שניי. מיר קומען אן מיט אונזער פיין מיט אונזער וויי. און וואו געפאלן ס'איז א שפריץ פון אונזער בלוט. שפראצן וועט דארט אונזער גבורה אונזער מוט. און וואו געפאלן ס'איז א שפריץ פון אונזער בלוט. שפראצן וועט דארט אונזער גבורה אונזער מוט. ס'וועט די מארגן-זון באגילדן אונז דעם היינט, און דער נעכטן וועט פארשווינדן מיטן פיינט. נאר אויב פארזאמען וועט די זון און דער קאיאר, ווי א פאראל זאל גיין דאס ליד פון דור צו דור. נאר אויב פארזאמען וועט די זון און דער קאיאר, ווי א פאראל זאל גיין דאס ליד פון דור צו דור. דאָס ליד געשריבן איז מיט בלוט און ניט מיט בליי. ס'איז ניט קיין לידל פון א פייגל אויף דער פריי. דאָס האָט א פאָלק צווישן פאַלנדיקע ווענט. דאָס ליד געזונגען מיט נאַגאַנעס אין די הענט. דאָס האָט אַ פֿאָלק צווישן פֿאַלנדיקע ווענט, דאָס ליד געזונגען מיט נאַגאַנעס אין די הענט. טאָ זאָג ניט קיינמאָל, אַז דו גייסט דעם לעצטן וועג, ווען הימלען בלייענע פֿאַרשטעלן בלויע טעג. קומען וועט דאָך אונדזער אויסגעבענקטע שעה, ס'וועט אַ פּויק טאָן אונדזער טראָט, מיר זענען דאָ. קומען וועט דאך אונזער אויסגעבענקטע שעה, ס'וועט א פויק טאן אונזער טראט, מיר זענען דא.